Ak xwulak xhoonal naq xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel tzoloqo q'eqchi', jun k'anjel cho'q qe sa' komonil, cho'q re laj k'utunel, cho'q re li tzolom, cho'q re li junkab'al, cho'q qe chiqajunilo. Qak'ehaq b'i' qach'ool xtzolb'al li xcha'alil li qajunxaqalil. Qak'ehaq b'i' qach'ool chi tzolok. Xhoonalil xtzolb'al. U. Jolom. Sa' u. Xik. Maatz'u. U'uj. Rismal u. Ruuj aq. E. Ruuch e. Kux. Xtz'uumal e. Rittelb'. Xb'een telb'. Telb'. Sa'ej. A'. Uq'. Ch'up. Ixi'ij. Ruuj uq'. Ruuj oq. Oqej. Matyox eere xextz'aqonk, xek'e eech'ool xtzolb'al li aatin junjunq, chank ru xyaab'asinkil jo' ajwi' xqil chank ru xtz'iib'ankil. A'in li k'anjel xnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi', jun li k'anjel nawulak sa' leemuheb'aal. Tzoloqo q'eqchi', jun k'anjel cho'q re laj k'utunel, cho'q re li tzolom, cho'q re li junkab'al, cho'q qe sa' komonil. B'anyox eere, xek'e eech'ool ut xex'okenk chi tzolok. Xik qe xkawresinkil chik junaq li k'anjel toj sa' jun kutan wanqo wi' chik xwotzb'al junqaq li kok' na'leb' eerik'in. B'anyox eere xuleerab'i. Choonume'q wan. Esilal naxnumsi xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.